Un saludo, compañeros de su canal Coreanos Autoservicio. Hoy traemos un caso un poco especial. Tenemos este Hyundai Elantra 2003 con motor 2.0. El cliente lo trajo porque le andaba fallando o le anda fallando, y pues él compró los cables de distribuidor en Coreanos Autopar, que venden para carros coreanos. Pues le siguió la misma falla. Entonces lo trajo aquí con nosotros para que nosotros lo escaneáramos y revisáramos cuál es el problema. Nosotros lo escaneamos, como podemos ver acá. Tenemos Hyundai y encontramos misfire en el cilindro 3. Entonces, como conocemos el ABC de los diagnósticos, empezamos con una inspección visual. Empezamos a revisar la bobina. La bobina se reemplazó. La bobina se chequeó que estuviera tirando chispa, y limpiamos los inyectores, revisamos la resistencia de cada uno de esos, checamos las bujías, miren cómo están las bujías, y siguió la misma falla tirándonos en el cilindro número 3. Cables de distribuidor estaban bien, bobinas están bien, inyectores están bien, compresiones están bien, porque tenemos 150 de compresión en cada uno. Entonces siempre nos seguía tirando misfire en el cilindro 3. Así que dado que bobina, inyector, bujías y cable estaban bien, decidimos probarle una fuga de compresión. Así que yo lo tengo aquí con mi manómetro con 80 PSI, y yo lo voy a conectar en el cilindro número 3. Esto tiene que bajar nada más un 10%, por ejemplo a 70 o 65, lo menos que tiene que bajar, para que podamos ver que esté trabajando bien. Pero como podemos observar, aquí bajó a 40. Una de las cosas que podemos ver, ok, tiene fuga, pero ¿dónde es la fuga? Puede ser en el empaque de culata y no se escucha nada. Puede ser anillos, en este lado de aquí puede ser los anillos, y puede ser válvulas de admisión. Aquí donde nosotros escuchamos el ruido de la válvula, en este lado de aquí, es donde nosotros escuchamos el sonido, en este lado de aquí. Entonces para nosotros es problema de válvulas de admisión, porque tal vez no se asientan bien. Así que con este diagnóstico, con estas pruebas que se hacen, damos nosotros a entender que las válvulas no están asentando bien. Así que se le va a decir al cliente que tiene que asentar válvulas, llevar la culata al torno para revisarla. Así que, compañeros de su canal Coreanos Autoservicio, este es un diagnóstico, el ABC, inyectores, bujía, candela, bobina, todo estaba bien, y la falla es problema mecánico. Denle like, a compartir. Un saludo, compañeros de su canal Coreanos Autoservicio.